Alors, un petit tuto sur comment changer cette serrure qui des fois prend du jeu et évidemment la porte ferme mal et si la porte arrière elle s'ouvre, ça peut être dangereux. Donc, d'abord il faut enlever la contreporte. Pour enlever les contreportes, il faut enlever la poignée, il faut enlever le protège-poignée et évidemment toutes les vis qu'il y a autour. Voilà. Top départ.